Mi man, but bills not even the first of the month. Wait, wait. A 4 months now yuh nuh pay mi no money. Yuh hear mi? Come, come, man, come. Pay mi up today. Either yuh in or yuh out. Pay mi up or yuh go look somewhere fi live. Weh yuh expect mi fi go find somewhere fi live inna one day, Grandpa? Dat a yuh business. Yeah? Seh I don't give a blah, blah, seh yuh want to. Yuh know seh yuh nuh fair. Yuh know seh I don't care about being fair. Eh? Fine, give mi money, I go and find yuhself a job. Yeah? But mi nuh have a job already, Grandpa. What is job? Dressing up as a clown and a frighten people picnic is not a job. Yeah? He's a professional children's entertainer. Well, listen to me. It's either yuh pay mi today or yuh come out and go and find yuhself a bus stop. Yuh hear mi? Just pay. Look, look, look. Mi have a party weh mi a go play today, right? And plus mi did have one weh mi play last week. Dem supposed to pay mi, so as soon as dem pay mi,